Gaeilge chu dé mar taisibh inniu atá mé in nura grainmhar tá sé cho grainmhar agus álann inniu. Tá mé ag siúil ar na ballaí faoi láthair. Sin an nerve centre rinne mé cúpla scanán an sin. Is bralam an chathair seo. Tá rinn teach cho special tá fiú daine is an codé ach is bralam na daoine, is chathair bhugaí agus ma bhíonn sibh ag arc ar an trí talfíse Derry Girls. Well, is cailín chura mé díorchanis I dul timp na cathrach. Tá sé a chóide iniu agus tá ag caiithú dútha. Tá mé amaideach. Tá mé díorchan é lóna ihe sa pickle duck is cafe jazz an seo in neda. Dala an scéal tá mé caiithú tíléine ó grúpa ceol mo dhearthár Delta Fuse is tíléine aontacha chuirthaí mé an Instagram sa chuir síos. Tá mé imachí inis agus mo chúil leis an ghrain mar tá mé dáte ag an ghrain cheanna féin ar dóid agus tá málaí agam málaí an bhecinn sibh. Fun fact, a rinne mé staidéir an seo in nura agus bhí mé am chonaí an seo ar fá bliana. Tá mé ag siúilrá seanna féin de brnarm ach tá Jeffar orm tá mé faoi bhrú chaithí mé buú le duine. Haigh an lá dar gionn atá an. Tá mé am hí ar ddrichad an tíochan inis tá an amsir go jazz fásta. Tá sé get a bag gífar mar sin tá brnarm mana bhfuil an iontach tá daine ag siúil ar an ddrichad ar nóia agus tá sé chur fáitias orm. Níor bhí mé níos oige bhí fáitias an dónorm ag siúil ar an ddrichad seo mar deanta na fírinne ní maithlam ddrichid chun siad agla orm. Tá dhrochad eile an drochad gorm the Blue Bridge, Craigavon Bridge agus Foyle Bridge. So tá mé sa farc inis Brook Park in nura, well, tá mé in nura go fóil. Tá sé go hálan is bralam an farc seo na crin an fér. Tá sé cho glas. Agus tá lech bug an seo fásta cho jazz arc ar na blachanna. Tá sé cho suúbhneach an seo chaithí mé agus tá tursa orm. Tá líhann síos ar an air bhéin am a chaú. Bhéin im a chaú. Na plandaí an fér. Fun fact anis, a fér le fada ar an I, gras, fér, fear, man, gan fada.
Mar sin atá an fada ionta táhaachta ná John Jarmad air. Haigh Gaeilge go dé mar tá sibh ó níl mór ná níor mála